Om Swastiastu, alit-alit sareng sami. Sapunapi gatrané? Dumugi alit-alit sareng sami kénak lan tetep semangat nyarengin pembelajaran daring. Rahina mangkin kacunduk malih sareng Ibu Guru Sri ngiringang alit-alit mlajah basa Bali. Sadurung ngawitin peplajahan, élingang ngastiti bakti dumun ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda napi sané kaplajahin prasida kresepang. Taler, sayagayang buku basa Bali lan buku catetan nggih. Om Swastiastu anak-anak semua, apa kabar? Semoga anak-anak semua selalu dalam keadaan sehat dan tetap semangat ya mengikuti pembelajaran daring. Hari ini bertemu lagi dengan Ibu Guru Sri dalam belajar bahasa Bali. Sebelum memulai pelajaran, jangan lupa berdoa dulu ya, agar apa yang kita pelajari bisa dipahami dengan baik. Dan juga siapkan buku bahasa Bali dan buku catatan ya. Sekarang, silahkan perhatikan dan simak baik-baik materi tentang rangkepan wianjana. Adapun tujuan pembelajaran yaitu, satu, mampu mengenal rangkepan aksara wianjana. Yang kedua, mampu menyalin teks beraksara Latin ke dalam aksara Bali sesuai dengan pasang aksara Bali. Inggih alit-alit, kantun éling ring aksara wianjana? Napi nika aksara wianjana? Inggih patut, aksara wianjana nika konsonan utawi huruf mati dalam aksara Bali. Rangkepan wianjana nika napi? Rangkepan wianjana inggih punika pupulan wianjana sané nganutin warga aksara sané kamanggehang ring sajeroning akruna. Maksudnya, gabungan aksara konsonan yang dilakukan berdasarkan kesatuan daerah artikulasi. Atau bisa juga diartikan, rangkepan wianjana itu adalah gabungan dua konsonan dalam satu kata. Rikala nyurat aksara Bali, wénten uger-uger sesuratan sané kamanggehang. Dalam menulis aksara Bali ada aturannya ya, anak-anak. Salah satunya adalah menulis rangkepan. Mangkin nglantur ring rangkepan enja miwah enca. Rangkepan wianjana enja miwah enca kamanggehang sajeroning akruna. Jadi, rangkepan wianjana itu berlaku dalam satu kata ya, anak-anak. Rangkepan enja kasurat ring aksara Latin enja. Yéning wénten aksara na kasarengin antuk aksara ja, aksara na puniki kagentosin antuk aksara nya. Artinya, jika dalam satu kata ada aksara na bertemu dengan aksara ja, maka aksara na itu berubah menjadi aksara nya. Rangkepan enca kasurat ring aksara Latin enca. Yéning wénten aksara na matemu sareng aksara ca, aksara na punika kagentosin antuk aksara nya. Artinya, jika dalam satu kata ada aksara na bertemu dengan aksara ca, maka aksara na itu diganti menjadi aksara nya. Imba rangkepan enja kasurat ring aksara Latin enja. Nah, sekarang coba anak-anak lihat contoh kata berikut ini. Di sini ada kata yang menggunakan rangkepan. Kata sanja. Kalau dalam tulisan Latinnya ada aksara N yang bertemu dengan aksara J. Maka kalau dalam nulis aksara Bali, aksara na-nya itu diganti menjadi aksara nya. Contoh selanjutnya yaitu kata panji. Nah, di sini coba anak-anak lihat, dalam kata panji itu ada huruf N yang bertemu dengan huruf J. Maka kalau dalam menulis aksara Bali, aksara na diganti menjadi aksara nya. Sampai di sini bisa dipahami ya, anak-anak? Contoh selanjutnya adalah kata penjor. Dalam kata penjor ini ada huruf N yang bertemu dengan huruf J. Nah, yéning ring aksara Bali, yéning wénten N matemu sareng J, N punika kagentosin antuk aksara nya. Jadi, N-nya berubah menjadi nya. Contoh selanjutnya adalah kata panjak. Dalam kata panjak ini terdapat aksara na yang bertemu dengan aksara ja. Maka aksara na-nya berubah menjadi aksara nya. Imba rangkepan enca kasurat ring aksara Latin enca. Coba anak-anak perhatikan kata panca. Dalam kata panca terdapat huruf N yang bertemu dengan huruf C. Maka, kalau dalam menulis aksara Balinya, aksara na diganti menjadi aksara nya. Nah, begitu juga dengan penulisan kata panci. Dalam penulisan kata panci itu ada aksara na yang bertemu dengan aksara ca. Maka aksara na-nya berubah menjadi aksara nya. Contoh berikutnya, kruna buncing. Dalam kruna buncing ada aksara na yang bertemu dengan aksara ca, maka aksara na dalam penulisan aksara Balinya berubah menjadi aksara nya. Selanturnyané wénten kruna bancih. Ring kruna bancih wénten aksara na sané matemu sareng aksara ca. Aksara na punika kagentosin antuk aksara nya. Sajeroning gabungan kruna utawi frasa patut kasurat sakadi ring sor. Nah, sekarang coba anak-anak perhatikan penulisan bucun capil. Di sini ada aksara N yang bertemu dengan aksara C. Maka, di dalam penulisan aksara Balinya, N-nya itu tidak berubah menjadi nya. Karena rangkepan wianjana itu berlaku hanya dalam satu kata. Begitu juga dengan penulisan talin jaran. Nah, ini adalah gabungan dua kata. Jadi, sekarang anak-anak perhatikan penulisannya ya. Nah, sampai di sini sudah paham ya, anak-anak? Imba ring lengkara. Contoh penggunaan di dalam kalimat. Coba anak-anak perhatikan kalimat di bawah ini. Kalimat yang pertama, umahé kena banjir. Kalimat yang kedua, bajuné misi kancing. Kalimat berikutnya, balé banjaré suba pragat. Kalimat nomor 4, kecoran pancorané gedé. Dan kalimat yang nomor 5, jukuté mawadah panci. Nah, sekarang anak-anak perhatikan di dalam kalimat ini, yang mana yang termasuk kruna yang memiliki rangkepan. Silahkan anak-anak tulis kata-kata tersebut dalam buku catatannya ya. Inggih, alit-alit sareng sami, kadi asapunika pelajahan basa Bali indik rangkepan wianjana rahina mangkin. Dumugi wénten pikenohipun. Pelajahan basa Bali jagi kalanturang malih ring rahina sané jagi rauh. Ibu nunas mangda alit-alité tetep semangat mlajah lan jaga karesikan mangda alit-alité setata kénak. Bu Guru nunas ampura yéning wénten kaiwangan ring sajeroning ngaturang indik materi rahina mangkin. Baiklah anak-anak, demikian tadi pelajaran bahasa Bali tentang rangkepan wianjana pada hari ini. Semoga bermanfaat ya. Pelajaran bahasa Bali akan dilanjutkan kembali pada hari berikutnya. Ibu minta anak-anak tetap semangat belajar dan jaga kebersihan agar anak-anak selalu sehat. Bu Guru minta maaf jika ada kesalahan pada saat memberikan ataupun menyampaikan materi hari ini. Puputang Bu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.